Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh buat teman-temanku semua. Selamat datang lagi di channel Pempam Trucking TV. Nah teman-teman, kali ini saya berada di dalam kabinnya mobil Hino. Dan saya sekarang ada di dalam PT teman-teman, untuk pengisian truk Hino. Pengisian apa P? Pengisian batu screening. Oke, bagi kalian yang penasaran, ikutin video ini sampai habis. Nah teman-teman, sebelum ke videonya, jangan lupa untuk di like, di share, di subscribe. Bagikan juga ke teman-teman kalian, biar channel ini terus berkembang. Oke, kita lanjut. Oke teman-teman, kita lagi antrian dulu untuk pengisian. Dan di sini ada abu batu. Maaf kalau goyang-goyang, soalnya saya berada di dalam mobil. Oke teman-teman, tepat di depan saya ada penggilingan untuk abu batu, dan mobil yang belah sana lagi ngantri teman-teman untuk pengisian abu batu. Dan mobil yang saya tunggangi juga lagi proses pengisian.